Omono tini songwi chanai chwng. Tandoori roti swngkhe moidan songna tong gihuni sobo. Online delivery bo wngwi eba norok phaibo tapwi mano ta order. Hello guys, welcome back to another new video. Tabuk hwnkhe ang thangwi tongo Bortola o. Kisa lace rok paijagwi tongo hwnwi, amo naina hwnwi Bortola thang tongo saichungno. Hwnkhe baini hwnkhe tini exam tongo, hwnkhe bo bai hwnkha hwnkhe ang Bortola malainai. Bono ang university ni kuphurno call khai rwdi hinwi sajak ta, hwnkhe bo ano call khai rwkha, bo sok paikha Bortola. Hwnkhe ang iko sogwina nai tongkha city center o mela mado tabuk. Hwnkhe sok paimani pore lace rok paikha, aboni pore hwnkha hwnkhe chwng iko jaga o Bhutaniya rok ri phalya da, ya gana o tabuk tei kaisa Sasta Market, Punjabi Sasta Market hinwi khulukjak. Oro 10 rupees ni simi 100 rupees jora twi manwi mano, hwnkhe abo nai tonglaimani tam tam manwi tong bomtwi hai hwnwi. Hwnkhe manwi to tongo, 10 rupees o tongo, kolom tongo, pencil tongo, rubber tongo, tam tam tongo, 30 taka rogo tongo, clip rok bo tongo. Hwnkhe tei tamo nokni manwi kisa chikon mikon chamis, kathi amtwi rok tongo ta. Hwnkhe price ni hoite twi hwnkha hwnkhe manwi thik thak no. Hwnkhe ang khe to kunu pailiya, paima khe pai eko pencil simi nakha ang, pasta o 10 rupees khe rwi tongo, hwnkhe bo pencil ang samungo nai tongo, samungo nangwi tongo ang pencil exam rwnani bagwi ta, ani pencil kwrwi kha, use bo khaijak hwnkhe paijakya ta, chikon sasta wng sio hwnkhe amo simi kaisa nakha, hwnkhe bai khe clip kaisa nakha, hwnkhe phai belai khe eko tabuk hwnkhe chwng nogo thang tongo, bo thuna bumjagwi tongkha ekdom mokol bokhorok paijakya wngwi, hwnkhe nogo phai belai khe chwng. Nogo sok paikha hwnkhe no lace thamuk phaimani tabuk se thamuk baio. Ma kolom suka. Teibo lengkha phikung se rwai tong sio kok wngwi dulmani ta ang eko omo haio omo hwnkha hwnkhe o bokhok ani agini simi tongo ang pura omo bokhok paiya bwla. Kisa kisa meter paio ta 6, 7, 8 meter je nangmani aswk simi paio pura bokhok paito haiya. Hwnkhe omo hai ano omo hai bokhok tongkha, aro dului tongmani tang bal bal khaiwi haino tonwi rwkha hwnkhe buljagwi thangbai hwnkhe ba. Bisima bosong rwai baikha hwnkhe tini lace bo kwbang tubukha kisa, nogo phunukgani tam tam lace tuhaikha. Abo tabuk tuhaimani hwnkhe blouse supnani hinwi tuhaimani. Eko nahadi lace, jotono lace mangno. Omo hai khe naikhe saimaya bo bomtwi hai design. O subai paikha hwnkhe saimano. Jotono alka alka design mangno omo. Naini khe kaisa design hai ma tongo golden colour ni, omo khe alka alka colour. Kaisa golden, kaisa hwnkhe rose gold colour. Omo hai bo tongkha colour ni. Duita to hai. Omo thamugwi tabuk oro dai rwpaikha jotono. Uff, lengkha bisima saka. Tabuk hwnkhe ganti kisa thangana, gantini kam thangbaigana. Manwi rok kwchangwi tong. Phui rwbaigana manwi. Bai bo thui tong phaikha, phaikha hwnkhe no mwkhwrwi phaijak. Bo phaikha hwnkhe thupaimani ang manwi rok phui tongmani. Hwnkhe tei lace rok thang ton time thangkha ani mar kheno. Hwnkhe bo khe bachaui tabuk eko bini manna coffee swlamwi tei popcorn swlamwi tongmani. Hwnkhe amsai ama manwi roho buini yaktwi ta, hwnkhe buini yaktwi manwi rohormani. Abo tabuk nahai phaikha biko tam roho hwnkha hwnkhe ang phunukgani norokno ekdom astini manwi. Hwnkhe abo chai paigana swkang. Blue blue kanjak. Oh, blue bai blue kanjak chwng. Coffee nung paigana swkang thanda naikhe dise. Ang bai phone o kok sai tongwi coffee muthung mai mani pore current bo thang phai thang phai mai bahai jani khe saimaya mai box rijak ayang o. Exam bahai wngkha tini nini. Miya phung ayasa pori thangwi mwkhwrwi paiya bo. 4ta, 3ta, 2ta jora to porikha no. Hwnkhe aboni pore khe thunani bagwi rok lai khe chwng. Ang se bo mwkhwrwi thangjakliya na hwnkhe 5ta bwsai tisa pori phikha nango. Hwnkhe thang paikha. Muitu sari yang khe. Hwnkhe tabuk hwnkha khe bokhorok paijak wngkha ta. Ang se bo pori thang pok tiliya tei je bo pori thangma phai tika tini tini. Hai tongthok tongphaio. Norok bo da amtwi hai saimaya norok sibling bai, chini bagwi hwnkhe evening time bai morning time hwnkhe mar kheno special tang hwnkhe chini gossip time choli o somoio kok bo jagani phai sai simiya. Amtwi cha nungphuru rogo hwnkha hwnkhe phungo cha nungphuru waisa sarigo cha nungphuru waisa hwnkhe chini duniya biyang jani kok phai haino kok salaio chwng. Haino phuru hwnkhe to aswk sajakya chwng, achugwi salaijaya ta hwnkhe omo hai cha nungphuru rogo hwnkha hwnkhe biyang biyang jani kok salaijago hwnkhe chini tabuk bo abono choli tongo yang yang ni kok salaiwi. Hwnkhe amo bagwi chini bagwi omo kaisa movement special ta evening time hwnkha hwnkhe chwng kaham khe time spend khaio evening o hwnkha hwnkhe. Iko oro ang tabuk phunukgana norokno ama tamo roho chwngno. Hinkhe bo roho chwngno iko, omo hinkhe mikhumu haplok tei thaichuk roho, thaichuk kwbangma kwlai tongbaikha hinwi watwi ni hinwi ta. O video kisa late wng thangkha, tangkhani exam wngwi tongo, ang video upload khaimaliya. Hinkhe obo hwnkha khe video waisa phuru watwi wai tongphuru, mar mar watwi wai tongphuru iya somoyo. Chini ro taklai mikhumu haplok aswk khe mankha, aswk khe mankha pura bit guriwi mikhumu haplok persukha taklai chini ro. Emne video rok alka jaga nukmani bo jotono mikhumu haplok taklai kwbang kwbang kheno manbaikha. Teibo manbaikha kwbangmano hinkhe tei perkha taklai markhe mikhumu haplok. Hinkhe chini ro taklai bit gerai perkha. Hinkhe amon rohormani ta ama chwngno mikhumu haplok. Bo bo thangdrop no tini thango bo, hinkhe sarigo teisa buini yak twi khe ri rohorkha ta thaichuk bai mikhumu haplok. Hinkhe amon chwng nai tonglai iko tam tam rohorkha hinwi. Hinkhe tini sarigo nana bo phai thango oni ri fitting khainani hinwi ta, amsa bo apple tohaio iko apple bai thalik. Hinkhe abono iko dai tonmani o jaga o ta apple thalik thaichuk chwng bai sui tini. Hinkhe iko tabuk omono fridge o dai tonnai songma khe chwng tini songya bono. Tangwi hwnkha hwnkhe tini chini ro mui tong kwbangma ta, amo mui song kwlang thangkha phungo kwbangma hwnkha hwnkhe chwng mui songliya khwna songwi chasinai fridge o dai tonsinai ta bono khe. Hinkhe abono paper swlai dai rwsinai hinwi paper swlai dai rwkha. Tangkhe o paper kisa gami ma hai wngwi tongkha hwnkhe sogwi phano thangani chance tongo ta, nosto wng thangani rimi rimi hai wngwi kisa gami tongkha hwnkhe ba. Aini paper swlai rwmani. Iko olo clip nai naidi bahai khe perkha mikhumu haplok bit pura guriwi perbaikha taklai pa ang ekdom naina buchungmani bahai khe per tei khurna buchungmani ta oyang side rogo omo khe chini nokni ukulok side o se obo o jaga o perya ekdom balok suk agi je chwrai phuru perma nukma se taklai hinkhe agi je perya jaga sanse perkha mane agi phuru to perkha chwng ekdom chwrai phuru rogo. Aboni pore tei perliya ta. Hinkhe tabuk hinkhe taklai hinkha hinkhe aro sanse perkha naidi obo ekdom chini nokni ukulogo se. Aswk khe perkha o jaga bo hinkhe tai ayang ko ganti phaisingo perkha. Agi phuru rogo aro pernani se bondo wngwi thangkha ta. Hinkhe ta taklai hinkhe aswk khe perkha, aswk khe perkha mano mama song tei moi song kisa kisa clip khai rohormani abono no ang norokno eko phunugwi tongo bahai khe perkha naidi hinwi. Ang tei bwkha yok rio borok jotono video rohorlai nahar nahardi bahai khe perkha hinwi. Hinkhe abono eko norokno kisa phunuk rwsina hinwi clip add khai rwkha ta. Pori tonglaimani tabuk hwnkhe mai uphai sukha. Tini khe dati mai uphai khe 11ta, besibak chwng mai chama 12ta, 12:30 wngkha himango daily ma mai chamani. Haiphano tini hwnkha hwnkhe tabuk 11ta tam tongo, mai uphai tongkha datino. Hwnkhe mai chalai sini hinwi mai chana achuklaikha mai khulaiwi, bai no joto swkang mai uphaijakha. Kok phungo dati bachai thangmani hwnkhe bo uphaijakha hwnkhe. Hwnkhe tabuk khe mai chana bagwi achuklaijak mui bangmani. Mikhumu haplok tini songliya sana songwi chasini mikhumu haplok hwnkhe tini belai mui bangkha nai da. Hwnkhe eko mui hwnkha hwnkhe tini chini ro tongo, omo hwnkhe neramis mui, omo hwnkhe muya gudok phu, omo sakani duita ni mui sokbaimani. Omo hwnkhe ta mui sobo. Akrang si ahaya. Hai, neramis wngse sabla hana nano. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe mangso bazar. Yango hwnkha hwnkhe milok bai a songjak omo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe yango hwnkhe bai thaichuk rai tohaio. Ama thaichuk rohormani mai chabai chanai hinwi. Ang mai chabai chanai ta. Okay. Oro khe eko tabuk chwng mai chabai thaichuk enjoy khai tonglai, ama thaichuk rohormani thoksukha thaichuk. Haino uphung sukha tini mai chabai thaichuk bo kwbangma chalaikha hwnkhe ba. Mai chakha hwnkhe video nai chalai hwnkhe amono mwnwi lai tonglai chwng video na nai amo mwnwi mwnwi thaichuk chalai. Hwnkhe yang koita jani video paikha tini mai chana ler sukha haino uphung sukha uphung sukha thaichuk chawi. Mai chabai khe hwnkhe no muktwi phai pornani phano tabuk khe hwnkhe swrwngmung tongo ang ambai kisa rest khai tong mai chabai mani. Muktwi phai tong hanai tei swrapsa tong pornai tabuk kisa rogwi nagana. Ang khe pori tongo. Ang khe bini guardian wngwi bono kutuk tong pordi pordi hinwi ang ansi porjani nahai yango bokhorok sakao berajak. Muktwi phaio. Abono ang salogo poriya. Ang salogo porimaya, bui diporogo porikho. Diporogo porimani ta bui hwnkha hwnkhe ang khe aphuru rogo khe porimaya, ani diporogo hwnkha khe ang concentrate se khaimaya, yang biyang biyang wng tong. Ang aram nangjaya ta, ang hor kutugo porna aram nangjago, hwnkhe o koyek din hwnkha khe sini hor sar se miriya wng tongkha. Bo bachamani khe daily late thumani khe yang daily no 3ta 4ta tamo. 2ta 3ta jora rok porikha hwnkhe yang sute sute 4ta rok kai thango ta. Hwnkhe bachamani khe yang 12ta rok kai tongkha ta. Amono bo diporni mai twi chai phuru eko thwi tong phuru khe chwng bachai twi chai. Bisi kok saliya ang yang disturb khlai si pori tongo. Ang aswk gana tei si pornani. Hello guys, good morning. Ang iko bachakha hwnkhe no mui sangani bagwi ganti haplaikha, mwkhang rok subai akobai ang khe chamung thumui tongo do tabuk. Bachadrop no 9:30 hai tongo tabuk. Late no, miya thuma bo late no. 3ta, 4ta hai, omtwi tamo dilin tabuk omtwi hai mangno, tai masa khel khaijak, tongphano 2ta, 3ta kakhano. Hinkhe mui songani naithok naithok hinkhe chwng. Amsi mikhum hoplok se. Asa tamo kha. Bari thangma khe sini mikhum hoplok se jotono. Jotono ya, but koyekta ta. Iko. Kiyogwi thangma khe aswk kotorma kotorma tongya, but iko aswk aswk. Chwngno bwkhwrwi si rohormani, omtwi haisa chwngya bo na chikon chikon bwkhwrwi si na bai. Pepin pepra drop si. De, o bwkhwrwi si aswk torkhu hinkhe. O baksa hinkhe iko oborok hinkha hinkhe o swkango pepra mani wngya ta ha bisingni. Amo dati kiyogo. Chokki bo khe moi pura nahari ko kolomo kolomo khe. Bana photo rohormani kaisa phano baijak kwrwi bini pura tola tola jora khe chokki bai khe bo. Mansukha kwbangma duibar mankha chwng sini nok ukulok waisa. Omo khe sini nok bwskang gate bwskango kho duibar mankha. Sini bo jagani tubu ta am hai ta. Biyang bai khe rai tongo ang khe ayang oi chamung thumui tongo. Omono tini songwi chani chwng. Kothok khe ang khe mar khe thokjago ang mikhum haplokno nwng ano mangso bai berai rwkha hwnkhe taro mangso aro mikhum haplok tamo bai mai chanai hinwi swngkha hwnkhe ang mikhum haplok nanai he da hinkhe ang tei mikhum haplok thokjakma bai eko hai se thokjago bwkhwrwi bubar thokjakya ang bwkhwrwi tei bokong thokjago mar kheno ang mangso hai khe songkha hwnkhe. E ta phikuk di chikon nongo ta phikuk sa kobor hai khe. Amo to rwdi. Hinkhe tini tei kaisa special tamo hwnkha hinkhe tini ani mama ni birthday ta. Chwng bono wish khaidi kha ta birthday, happy birthday mama hinwi amo se butter chicken chadi hinwi rang ri rohor hwnkhe chwng ta butter chicken order khailai se chanani bagwi naan bai butter chicken. Hinkhe tipsa hwnkhe chwng amo amo chadi hwnjak ta. Iko bono, bono asol butter chicken hinwi. Ang borok phaikha khe borok butter chicken charo. Borok phaikha khe bo butter chicken order khaijak tiro. Phaima, phaima ma kwkhwino logi santiro ta logi mankha hwnkhe to jono half hwnkhe to rang kom wngya de hai khe bono, bono logi santiro. Phai phai butter chicken chalai gana. Jono kisa, jono kisa ang aswk rwno, nwng aswk rwya, ang aswk rwno, nwng aswk rwno, cha cha bo. Hwnkhe butter chicken chadi hinjak ta. Hwnkhe thank you butter chicken bagwi mama tei happy birthday. Hwnkhe tau yang hwnkhe mikhum hap. Yang ni paithakni thamjila wa. Hwnkhe tamno. Mikhum. Oh, mikhum paithak thamjila tongwi khe hele mo. Yang baji mo. Cha nung pai keno. Gobo amiyani, omo khe o amiyani popcorn chabaiya. Daitoni ro. Omo chawi cha nung gana. Sok pai de butter chicken. Ukhui tongkha bukhu. Naidi, ang lamti ma. Hopung he, hopung chai paikha, na sokoi na hari ko. Ukhui tongkha, hopung chai paikha ta. Cha si paiya ko. Breakfast se butter chicken rok wngsi songo, ma nungkha. Ani breakfast se butter chicken chao. Ei, chuna, ang breakfast butter chicken chao. Chunang bai hanjago bo, aigi phunna narwgwi. Mane sariko order khaijak hwnkhe bara chabaiya hwnkhe phungo chaphio ta bo tei se narwgwi. Amse kwkhwi bai swngjak tani cousins kwkhwi bai. Tamsa sa, tamsa kha sa phungai mani butter chicken chao se ba breakfast se butter chicken hwnwi hwnjak bo dili no. Ei breakfast se butter chicken chanai hwnwi hwnjak aphuru chini bo dili no. Nangre. Tinta soi singa. Butter chicken. Wow. इतना अच्छा butter chicken. बहुत दिन से नहीं खाया मैंने। Amtwi hai kaham butter chicken chaya bol suka. Mane kothok kothok kaham ya kothok. Isin kar de bai. He da? Isin kar de. Paini sai ta. Gravy. Thongnai bo hwnna. Ang muk khulogra. Oh, wow. Tam butter. Oh my God, butter bwlai ko. Tam bang tandoori roti aswk tam thaisa. गेहूं ni tandoori roti hai ya. Kosong kosong kisa. मुझे ऐसा वाला तंदूरी रोटी पसंद नहीं है। Kuphur kuphur wngya. Tam gehu ni hai. Moida ni hai wngya. Moida ni ama. Sai ni da. Nai. Tamo bo. Gehu no. Tandoori roti swngkhe moida ni swnam tong gehu ni sobo. Like ata ni se. Ba thogya. Thogya tong glak. Thogo. Chai ni gana. Iko, abo Obo khe ulo chasinai. Belai pungkha. Hai hinwi chwng jon duita duita order khaio. Kaisa tabuk chanai, ulo tei kaisa chanai hinwi. Iko mosola huli nakha ang. O jaga o moso, piyaj tei risum hasing. Tei karai bo boksai ri rwkha. Chungkha thwng ani karai. Mikhumu ri rwkha. Bo srapsa kholobwi tongmani. Kisa bwtwi gwnang khe chana hwnwi kisa bwtwi kwbang ri rwkha. Mui mwnwi paikha sini mui kari kai hikha. Kwkwi tamjano rakthotok hwnso. Semi olbo moji jathangno. Ta twi tukui sino twi tukui por nasugano. Oh, khwna exam man, khwna khe exam paisinai. Khwna exam pai kheno project ni chinta tongkhu, project paisa jotto bwsa aram nanglakha. Oh, tei bobo blouse subaikha, je subui tongmani. Iko. Online delivery wngnai bo order khaimani masa mwnai, biyang phaising se wngkha mo, Udaipur phaising ni order khaimani ta. Paikheno bo khub thepajaknai tongkha tei buduk omo thepajaknai tongkha. Oro duita buduk rok bo ukulok khajaknai. O jagani lore lore sumjaknai tongkha tei khub sumjaknai tongkha ta. Tini sukya tei tabuk ang porno aswk sinai hwnkhe ba. Tabuk twi rok tubui tei porno aswk sinai tei ang tabuk omo ton bisinai khna suksinai exam rwi twi. Norok bo nangkha hwnkhe order khai mano. Bwswk nang design norok customize khai rinai mano order khaiwi. Online delivery bo wngwi eba norok phaibo tangwi mano ta order khai hwnkhe. Ma kolom kha tamo tukha aswk saimaliya. Iko oro khe chwng tabuk mai chana achuk laikha, mui hwnkhe tini tei kunu songliya, mikhumu haplok simi songlaikha, tangkhe omo bai simi chanani hinwi ta. Hwnkhe ang aswk mui bo kwbang nangya, hwnkhe abo bai simi chalaikha mai. Hwnkhe thoksukha mikhumu haplok tini, amo bai no mai pungwi chalaikha. Thokjak sukha wngkha hwnkhe to aswk chana buchungmani tini se masa sio hwnkhe ba bwkhani mote wngkha ta. Hwnkhe tini video aswk jora nung sinai, teisa malaini tei kaisa kwtal video bai.